Byenveni, mon isi kot headquarters parti United Seychelles, Maison du Peuple, kot nou pou annan en antretyen avek nouvo prezidan elekte, Dokter Patrick Herminie, e osi son vis prezidan, Msye Sebastien Pillay, ki pou koz lo zot plan travay letan zot pran lofis, e osi sirtou apre ki nouvo prezidan i annan pret serman le 26 Oktob. Pour konmanse, Dokter Herminie, 3 zour depi ki ou'n ganny elekte nouvo prezidan e osi Msye Pillay konman ou vis prezidan, ki mannyer ou pe adapte avek sa nouvo rol e osi ki mannyer zot pe get latas ki annan devan zot? Bonzour Josette. Nou dan en prosesis tranzisyon kot basically nou pe met an plas nou sistenm travay, nou sistenm gouvernman, nou pe formil nou kabinet e nou'n fini tonm dakor lo nou striktir gouvernman. E obviously pou neseser ki nou annan en dyalog, e nou annan en dyalog etrwat avek outgoing gouvernman lo pour ki sa tranzisyon i efektiv, lenformasyon ki nou bezwen avek zot, i annan en tre bon korperasyon, i annan dimoun ki nou bezwen apwente, i annan dimoun ki nou konnen in deza kite lo zot menm. Sa i travay ki nou pe fer, ki pli enportan, ki by the time le 27 Oktob in arive, nou'n pare pour prezant lepep Seselwa avek en gouvernman. Right? Dezyenm travay ki nou pe fer, se prepare pour sa inogirasyon. Sa inogirasyon i pa pou parey tou lezot inogirasyon, akoz i pe ganny fer le 26 Oktob. Nou pa ankor tonm dakor egzakteman ki ler, me nou plis ki sir pour lapremidi, e sa pe ganny fer Stad Linite. Donk i pou en linogirasyon ouver pour tou Seselwa, sertennman pou annan bann envite distenge, me tou dimoun ki pou le attend, i pou kapab fer li. Se sa nou travay la pour le moman. Dokter Herminie, preski lanmwatye dimoun ki'n vote ti vot pour lot parti. Petet pandan ou letan o pouvwar, ki mannyer ou pou anmenn oubyen mentenir sa linite parmi nou pep, linite nasyonal parey nou kontan prese? Non, mon krwar ki i ok ki ou annan preski 50% popilasyon ki pa krwar dan sa ki ou krwar. E en politisyen i toultan son devwar pour esey konvenki maksimonm dimoun pour krwar dan sa ki li i krwar. E i annan plizyer fason fer li, se koz ek dimoun, anmenmtan dimoun pou ziz ou lo ou aksyon. Parey mon'n dir a plizyer repriz, mon krwar ki enn nou bann pli gro problenm, se lafason ki nou sosyete i polarize. Parey nou dir sa politik. E i mon swe ki ler 2030 in arive, sa bann zafer ek nou pa ek nou, i ava'n fini dan Sesel. Deza dan formilasyon nou gouvernman, nou pe take on board bann dimoun ki nou konnen i dan lopozisyon, me ki nou krwar i annan konpetans pour fer sa travay. E pour nou lenportans, e se sa ki nou pou koz avek lepep Seselwa, sirtou nou lazenes, se lwayote i avek pei. E ki nou bezwen devlop en nasyon avek entegrite. Nou nepli kapab ek nou pa ek nou, akoz ek nou i kree en nasyon zwe rol. Ou war? E mon krwar politisyen in war. Sa ki ti krwar i ti pou ganny 60%, apre i ganny 40%, i montre ou ki annan en bon pe zwe rol. Be akoz sistenm ki nou'n met an plas, pour li ganny keksoz malgre i merite, si napa sa kouler politik, i pa gannyen. Alors ki fer? I zis sanz son kouler politik san ki i krwar dan ou polisi. Ou war? So, lwayote avek Konstitisyon, lwayote avek pei, entegrite, akoz nou annan en kiltir koripsyon, malerezman, a tou nivo, anler, me osi sa ki nou apel petty corruption, kot dimoun pour pous file, zot bezwen ganny larzan, pour donn en fine, zot pa donnen, zot ganny larzan. Tou sa nou bezwen eliminen dan sa pei, pour ki nou annan en nasyon ki alafen dizour, nou kapab annan diferan politik, me nou byen. E pour mwan, sa pa pou difisil akoz mon en garson ki'n, parey nou konnen, mon'n lekol kolez, e trwa kar mon bann zanmi, zot bann dimoun sorti dan lopozisyon, ouswa ki lopozisyon. OK? Me mon'n viv ek zot, nou'n enjoy, nou'n liniversite. E i annan, mon ava dir ou, i annan ki'n vin dan mon sipor e vot pour mwan, baze lo lanmitye e respe mityel. E se sa kalite Sesel ki nou bezwen kree. Sa i mon swe. E kan ki ou annan lentansyon prezant popilasyon ou konsey minis, e osi i annan bann lezot kandida ki'n debout dan eleksyon, ki'n anmenn bann pwen devan, petet i annan bann keksoz ki zot in prezante ki ou pou servi, ou pou enkorpore dan ou nouvo, dan ou fason travay, dan ou gouvernman, menm sa bann dimoun osi i annan ki ou pou anmenn on board dan ou gouvernman? Non, nou pe fer nou inogirasyon le 26, e nou anvi le 20, son merkredi swivan, ki Lasanble i zwenn. Mon pou konvok en meeting Lasanble. So bomaten zot ava elekte zot office bearers, e apre midi pandan premye SONA. OK, so, e apre, parey labitid, i annan deba lo SONA. Ou dezyenm kestyon i pertinan, akoz i annan plizyer polisi ki nou'n take on board, e i annan zot ki nou'n osi take on board dan diferan rol, kot nou krwar zot for, ki zot kapab kontribye. Par egzanp, nou polisi lo lagrikiltir in ganny formile par Msye Barry Norris. Se li ki'n fer nou polisi dan nou manifesto. Me sa pa vedir ki Msye Norris pe vin minis lagrikiltir. Me definitivman son lopinyon, son fason vwar, i en keksoz ki enteres nou, e nou kapab met li diriz en lazans par la. Nou bezwen servi konpetans tou nou dimoun. E pour nou fer sa, nou bezwen annan lanmitye. E mon krwar parmi bann kandida ki'n debout, nou annan en tre bon lanmitye, ki swa Msye Marco Francis, Msye Ralph Volcere, nou annan en lanmitye ki pou permet nou kapab servi zot abilite, zot konpetans, zot konesans pour anmenn en meyer Sesel. E Msye Herminie, deza i annan en pe krentif, ou Msye Pillay osi kapab reponn si i anvi entervenir. Epi i annan krentif ki annan dimoun pe dir, zot en pe per ki zot pou perdi zot plas travay akoz gouvernman in sanze. Ki lasirans ki ou pe donn sa bann dimoun ki sa i pa pou leka, sa zafer ek nou pa ek nou pa pe marse avek ou gouvernman? Bon, sa i en size ki mon ti diskite avek Prezidan sortan, Msye Ramkalawan. Mon krwar nou'n tonm dakor ki i annan serten pozisyon ki sa dimoun nou pou bezwen sanze. Par egzanp, in fer sorti ek mwan ki i pou pran plizyer staff State House pour al avek, konman former president. Akoz ou'n travay avek en sekreter 10 an, ou pa kapab enpoz en sekreter lo dimoun. Ou war, i annan en relasyon dan tou aspe ki'n ganny devlope. So, i annan serten pozisyon. Osi, e nou annan serten dimoun ki nou pou anmennen. Me osi ki nou'n tonm dakor, se ki nou pa kapab annan PSs pe fer politik. Nou pa kapab annan bann senior officers dan gouvernman, en zour lo en stage, demen pe donn en let warning en staff akoz i pa dan menm parti politik ek li. Ou pran en desizyon. Mwan, mon'n pran en desizyon dan mon lavi, an 2007. Al dan politik, ouswa kontinyen mon karyer konman en dokter dan administrasyon Minister Lasante. Menm parey, mon'n pran en desizyon 2020, ler nouvo gouvernman ti vini, mon ti sorti APDAR, akoz mon pa ti krwar dan polisi nouvo gouvernman Msye Ramkalawan, an sa ki konsern prevansyon e reabilitasyon drog, e mon ti al dan politik. Nou bezwen, nou pa pou kapab annan bann dimoun ki le annan diber lo toulede kote son dipen, i pou barbote. E en lot keksoz ki enportan, se ki nou zenn i bezwen kapab konmans think independently. Si li i eksprim en lopinyon lo Facebook, i kapab en direkter, en direkter zeneral. Ou pa kapab pini li pour sa, unless i al kont polisi gouvernman dizour. Ou i ganny call in, ou dir, be gete, this is the policy. Mwan, mon annan zanfan ki'n travay dan gouvernman, ki ankor pe travay, e mon dir zot, si ou pa kontan polisi gouvernman, sorti. Me si ou pou travay dan gouvernman, ou bezwen enplimant son polisi. Akoz? Akoz in ganny elekte par lepep, e li i pe enplimant polisi lepep. Se sa ki nou bezwen konpran. Napa plas ki garanti dan okenn landrwa, dan okenn plas gouvernman. OK? Ou bezwen perform, prouv ou lekor, montre entegrite, nou pou ensist en kantite lo entegrite, e ou montre ki ou kapab fer sa travay. Why not? Annou ale nou tou pour fer Sesel monte. Garanti nou donn zot sa. E petet i en pti pe difisil si ou, akoz si Prezidan pe koze, mon pa kapab. Yeah, sa ki Prezidan in dir i absoliman korek. E enn bann keksoz ki nou, nou pe fokaliz lo la, e baz ki nou, nou ganny eleksyon lo la, se ki nou bezwen adres problenm bann pti dimoun osi. E se sa ki Prezidan li son dan sa prosesis tranzisyon, ki pe met an plas en striktir zisteman pour fer sa. Gouvernman i kapab, i byen, i fer gran gran semen, i fer gro gro proze, me ou kapab anler dan Au Cap ou annan en fanmir ki li pe esper en keksoz ki i bezwen, ki pa pe gannyen, ki pa pe ed li pour kapab aranz son lavi, oubyen La Digue, oubyen Praslin. Sa ki Prezidan pe met lanfaz lo la, ki nou bezwen adres sa bann problenm, akoz sa nou manifesto in dir for the many, not the few. E ler nou dir for the many, not the few, i pour tou dimoun. Sa ki pe travay dan gouvernman, i bezwen delivre lo sa manda ki zot in gannyen. E i pa normal ankor ki si ou kapab ou al ou rally avek ou triko lo ou, demen ou pe donn en dimoun en warning. E nou vwar plizyer CEOs, PS fer sa, e lannmen fer politik. Nou vwar dan Lasanble Nasyonal, PS ki le fer politik ansanm avek manm Lasanble ki ti dan gouvernman sa letan. So, i bann keksoz ki nou bezwen fer sir i vin drwat, e ki pei i fonksyonn lo en baz efikasite e delivre pour lepep Seselwa. Se sa ki nou bezwen fer sir nou kapab gannyen. Mon krwar sa ki Prezidan Herminie in dir i absoliman korek, ki ou bezwen fer swa, swa ou fer politik, swa ou konsantre dan ou louvraz e delivre lo la. E apre ou annan doub standar, ou war. Si sa gard i en US, i al dan rally, i ganny warning letter. An menm tan, ou war senior police officers i al dan rally LDS, i OK. Nou pa pou toler sa. Right? Si nou dir gard i annan drwa al rally, tou gard i al rally. Si nou dir i pa apropriye pour gard al rally, montre son kouler politik, then i aplik pour tou dimoun. Ou konpran, mon grandi dan en fanmir, mon papa ti inisyalman en solda dan larme Angle, me apre in en zofisye lapolis pandan plizyer lannen. In an instructor, everything. Zanmen mon ti konn afilyasyon politik mon papa. Zanmen. Mon manman ti SPUP. Me ki mon papa ti siporte, zanmen mon konnen. Akoz the policy then, se ki gard pa annan drwa montre zot afilyasyon politik. So nou tonm dakor lo en polisi, and that's it, nou enplimante. Pour tou, irrespective. Dokter Herminie, ou bann promes eleksyon ki ou'n fer, bann ki ou ti dir ou pou enplimante pandan sa 100 premye zour, i annan reentrodwir allowance tann service la, long service allowance ki nou dir an Angle, pour donn travayer zot 13yenm mwan saler plen. E i annan sa fame laz pansyon ki ou pou fer desann 63 an, sorti 65 an. Bokou kestyon se ki kote pou ganny larzan pour enplimant sa bann plan. Prenon kont osi ki fon pansyon, eski i realistik, prenon kont ki laklas travayer i pe vyeyi dan pei, epi i annan bokou konsern lo soutenabilite fon pansyon. Ki mannyer ou pou enplimant sa bann sa bann plan la ki ou annan, ki annan pou fer avek larzan, kote nou pou ganny larzan? I annan, ler nou koz lo premye 100 zour, i annan serten keksoz ki nou bezwen met labaz legal. 13yenm mwan saler i enn. Long service allowance i kapab ganny administre atraver en polisi administratif. Ou'n koz osi lo pansyon, right? Nou, nou krwar ki pansyon i annan lespas pour fer desann sa zafer. Pansyon i malerezman enn bann landrwa kot i annan en kantite problenm avek son zesyon. OK? I annan en kantite bann envestisman ki'n pa byen ditou. I annan bann keksoz ki pe arive ozordi. Par egzanp, sa 22% dan Nouvobanq. Nou konnen ki trik ki'n fini arive. Nou pou ranverse sa. E evantyelman 22% pou vin pour Fon Pansyon. OK? Me pli revolisyoner, se ki nou, nou pou entrodwir pansyon pour tou GOP holders. Right? E ek zot kontribisyon, an prensip, zot dwatet kapab double nou fon pansyon. Aprezan, pansyon i baze lo de prensip. Continuous service e apre en serten kantite letan. Si sa dimoun i fini apre 2 an, i deside retourn se li. Parey Malezi i fer, i a ganny li en pro rata, i ava al avek, baze lo en kalkilasyon ki pa pou detrimental to the government. Ou konpran mwan? Me nou krwar ki avek sa, nou pou kapab fer desann pri laz pansyon. Apre, i annan kantite bann loopholes dan koleksyon taks. Enn bann premye problenm se VAT compliance. Right? VAT compliance, bann pti biznes, bann pti laboutik, sirtou laboutik Endyen, etcetera. Tro bokou larzan pe ganny leak an deor pei. E nou, nou estime apepre 480 milyon roupi. I menm zafer avek transfer pricing. OK? Transfer pricing, se ki deor zot pran en pri pour en lotel isi, me apre isi, zot sarz en lot pri. Sa dimoun deor i pey 500 dolar, dizon. Isi Sesel, i ganny anrezistre konman 200 dolar, e nou ganny taks zis lo 200 dolar. La osi nou krwar nou kapab fasilman anmas 300 milyon roupi. So, i pa zis en kestyon kot ou ganny larzan. Pei, krwasans i bezwen ogmante, me anmenmtan nou annan bann plan konkret lo ki fason nou pou raise sa bann fund pour nou kapab efektivman fer sa ki nou fer. 13yenm mwan saler ti la. 13yenm mwan saler in ganny koupe. Nou, nou kont koupir 13yenm mwan saler akoz nou filozofi e nou fason get keksoz, se ki 13yenm mwan saler i en drwa travayer. E dan kantite pei i ganny fer dan diferan fason. Moris, i annan 13yenm mwan saler, parey nou ti annan avan. Langleter, ou annan 52 semenn, ki letan ou pou diviz par kat, i vin 13 mwan. Ou war? So, pa donn travayer son 13yenm mwan saler, ou efektivman pe eksplwat zot. E parey ou konnen, nou en pei progresis, nou en parti progresis, en pei left of centre, e nou pa pou zanmen toler leksplwatasyon travayer. Ki vedir napa nesesite pour ogmant kontribisyon ki travayer e osi zot anplwayer i fer dan sa fon pansyon. Nou, nou pa pe anvizaz en logmantasyon. Sa i pou defeat son purpose. Nou pe anvizaz nouvo reveni ki pou antre e plis disiplin dan zesyon larzan pansyon e osi servi, par egzanp, mon'n servi konman legzanp, sa 22% dan Nouvobanq ki ariv apepre pre 100 milyon roupi par lannen. E dan dividends. E tou sa la ti pe al dan pos endividi. Donk problenm dan Sesel se i annan en vorasite enorm. E mwan mon kontan nou'n ganny sa eleksyon, akoz nou'n met en stop avek sa. En oligarshi ki ti pe ganny kree pour en minorite vin kontinyelman ris, tandis ki lamazorite Seselwa pe ganny problenm parfwa pour met de repa lo latab, manrmay pe fer homework ater, i pa sa ki nou ti lager pour apre lendepandans. Nou le plis redistribisyon larises nou pei de fason ekitab. Yes. Si mon kapab azoute, Dokter in koz lo bann lenvestisman. Enn bann lenvestisman ki Prezidan in koz lo la, se, par egzanp, lenvestisman ki Fon Pansyon in fer dan Cable and Wireless, ki a en tit plis ki 400 milyon roupi. So, si ozordi nou pe vwar nou dan sa sitiasyon, i annan sa bann lenvestisman ki'n ganny fer ki nou bezwen regarde prezan, oli sa bann dividends ki sipoze sorti dan sa bann lenvestisman, ki sipoze retourn ver Fon Pansyon zisteman pour ogmant son baz finansyel, pour fer ki ou pa kapab fer en travayer travay pour plis letan. Si en dimoun i anvi travay pas son 65 an, so be it. Ou konpran? Me selman ou bezwen fer sir pour dir ou kapab donn dimoun en pansyon a en laz ki kapab enjoy son pansyon. E i annan bokou dimoun ki pa pe benefisye ozordi ek sa. Ou annan par egzanp bann firemen ki en standar enternasyonal, pour zot pran zot retret a en serten laz, me zot pa pe kapab pran. Akoz nou napa en striktir, e bokou bezwen esper 65 an. Eski nou krwar en fireman pou ale 65 an apre ki'n inhale lafimen, sa kalite louvraz ki'n fer? So sa ki dokter pe dir, labaz lo ki nou'n ganny elekte, e nou'n eksplike sa pandan nou kanpanny plizyer repriz, e se sa ki dimoun in donn nou sa manda, zisteman pour enplimant sa progranm ki nou enplimante. Ou'n koz lo 13yenm mwan, be gouvernman i toultan kapab bidzet 13yenm mwan an plen. Me ki arive, se atraver bann lamannman ki nou fer Lalwa Lanplwa, travayer pe ganny pini dan plas ganny son 13yenm mwan, en larzan ki la. Sa ki nou pe dir, donn li son larzan, donn li son dues, e ankouraz sa travayer pour li donn plis dan son louvraz. E la ki ou ava war bann baz ekonomik ogmante. E trwazyenmman, dokter in koz lo VAT compliance, e Prezidan is absolutely right. Ozordi ou annan ou biznes ki pe, an relasyon avek bann VAT threshold, pa oule deklar tou son larzan akoz zisteman i santi pa kapab reenvestir dan son biznes. So nou gouvernman e Prezidan Herminie in koz lo la fortman, ki nou pou annan sa shift dan sa VAT threshold pour fer sir ki bann pti biznes i ganny plis krwasans, e la ed zot osi pour kapab zisteman satisfer sa 13yenm mwan ki bann travayer dan sekter prive pe rode. So nou'n balans tou le de kote pour fer sir ki nou annan sa larzan. An finisyon, se regard bann lenvestisman ki pei fer. E regard larzan ki sorti aletranze. Nou pa kapab annan en semen ki pe ganny fer West Coast, selman larzan pe ganny peye an deor Sesel. I bezwen, sa bann larzan bezwen antre dan lekonomi pour nou konnen kote sa bann larzan pe ale, lekel ki pe benefisye ek sa bann larzan. Sa pou ed nou pour fer sir pour dir nou annan baz finansyel pour satisfer nou bann progranm. E Georges, mon ava zis azoute, dan Sesel ozordi, i annan kantite koripsyon. E kantite larzan ki ti dwatet vin dan kof gouvernman, malerezman, pe al dan kof endividi. E larzan ki ti pou kapab ed nou en kantite. Nou bezwen Minister Finans ozordi pour nou zisteman get sitiasyon ekonomik. Parey ou konn tre byen, le moman ou antre dan en pozisyon, nenport ki pozisyon zesyon, management, premye keksoz ki ou bezwen fer se en situational analysis. OK? What is the situation? E apre ou will come up avek bann problem statements, e de la nou ava annan en plan. I posib ki nou meyer lentansyon pa pou kapab ganny enplimante imedyatman ler nou vwar vre realite sitiasyon ekonomik. Pour le moman nou ganny dir ki krwasans i o, rezerv pe apros 1 bilyon dolar Ameriken, nou GDP per capita in sot mon pa konnen kwa, but nou konnen pour dir the purchasing power parity in desann, e lepep Seselwa ozordi pli pov. So, i annan bann kontradiksyon ki nou bezwen poz lanmen lo la, e dan SONA, nou pou vin fran avek lepep Seselwa. Nou pou dir ek zot, vwala sitiasyon. OK? Ler ou dir mwan ou annan en rezerv 1 bilyon, pa 500 milyon ladan i loan ki ou'n pran ek World Bank avek IMF. Sa pa rezerv, sa det ki ou'n met lo piti. E nou pou dir lepep Seselwa. Ou war? Mon espere mon reponn. Pour eklersi sa 13yenm mwan saler, ler i pou vin an fors, kan i pou pran lefe li. Sa, i deza annan 13yenm mwan saler, me se pa konplet. Sa enn ki ou 13yenm mwan saler konplet. Kan i pou pran lefe, Zanvye 2027 nou pe koze la, ou? Nou lentansyon se Zanvye 2025 la, 26. Ah, nou lentansyon, 26, pardon, wi. Sa i nou lentansyon. Parey ou konnen, i deza annan en serten sonm larzan. E si mon konpran byen, i ti lentansyon LDS pour aboli net 13yenm mwan saler. LDS i get 13enm mwan saler konman en bonus. Sa diferans fondamantal ant nou ek zot. Pour nou pa en bonus. En bonus i ava gannyen over and above son 13enm mwan saler. OK, si lakonpannyen i perform byen. Me 13enm mwan saler, nou pou demann ek Finans pour nou kapab konmans entrodwir li la la as a right of workers. Me nou konsyan nou. Nou konsyan ki annan bann pti konpannyen ki sa pou afekte zot. An menm tan, nou pa le entrodwir en sistenm ki pou detri pti biznes. So, nou ava vin avek en formil lo ki mannyer nou pou ed zot pour epanouir, petet i ava annan bann grace period, kot gouvernman i ava entervenir. Nou ava tonm dakor lo plizyer formil, lo ki mannyer pour ed tou dimoun epanouir, an menm tan travayer benefisye. Eski zot pe osi ankouraz sekter prive pour donn sa 13enm mwan saler? E i annan sa sistenm appraisal ki fer tou le 6 mwan, ou bezwen revise, i pou tonbe sa, oubyen nou pou retourn parey avan, kot nou fer sa appraisal lafen lannen? Apre, ou konnen, this is sa konfizyon ki egziste dan latet bann dimoun ki ti la, en. Appraisal i ganny fer, enn, pour bonus, pour promosyon. E osi, si ou kapab kontinyen reste dan ou travay. OK, so, ou annan en appraisal i ganny fer, i pa en keksoz nouvo. Ler mon ti direkter zeneral dan Minister Lasante, nou ti fer appraisal. Ou konpran mwan? Me letan ou donn sa boug son larzan Zanvye, ou pa fer appraisal. Ou pey li, non? Si i vin travay tar, i pa fer son travay byen, i ganny reprimande here and there, e aksyon i ganny pran according to PSO. Son 6enm mwan saler an Zen parey. Son 12enm mwan saler osi an Desanm i parey. So, son 13enm mwan saler osi parey. Ou konpran? I napa appraisal la. Si i annan appraisal pour ganny fer, se ki eski pou ganny bonus, eski pou ganny promosyon, ouswa eski pou ganny en logmantasyon lo son saler, ouswa eski lorganizasyon pou kit li akoz nou pa satisfe ek ou performans, sorry, bye bye, so long. Ou war diferans ant le de. Enn i en drwa, lot i en rekonpans. E appraisal i ganny servi konman en rekonpans. E etan donnen ki nou'n koz lo laz pansyon, konman nou ankor la menm la, pa tro lwen avek li, eski ler zot pou pe revwar sa laz pansyon, zot pou pe osi revwar laz pansyon bann dimoun ki ganny apwente anba Konstitisyon, an term sonm ki zot gannyen e laz ki zot pe ganny sa pansyon ou gratite? Pour le moman, i pa en keksoz ki nou'n diskite. Nou napa en desizyon lo la. E imedyatman la, i pa nou lentansyon pour revwar. I annan en pe egzazerasyon ki i dir en politisyen konmanse, ler apre i ganny pansyon. Non, i bezwen esper serten laz, li. I bezwen esper, dizon, 60 an, mon krwar, si i pa'n fer trwa term. Si in fer trwa term, mon dan Lasanble, 25 an mon karyer. 25 an karyer politik dan Lasanble Nasyonal. E mon sorti konman Speaker, mon napa laz pansyon, mwan. Mon en Speaker, mon en head of an institution. E ler mon sorti, a branch of government. E ler mon sorti, mon napa en saler. OK? Si mon bezwen al anvil, mon bezwen hitchhike. Eski sa i bon pour lenstitisyon pei? Eski sa i bon pour lademokrasi? Ou pe swiv mwan? Napa personn ki pou al apwent Peter Herminie, in fer, in koz gro labous laba, in koz isi. Nou bezwen pran sa an konsiderasyon. Rekonpans pour bann constitutional appointees, i pa lenvansyon gouvernman Sesel. I ganny pratike dan tou pei Commonwealth. Ou war? E nou, nou ava gete. Pour le moman, nou pa ankor donn sa en panse etrwat, dan lesans ki nou le sanz sa. Personnelman, mon met en propozisyon an sa ki konsern Speaker. Malerezman, i the only head of government ki pa ganny okenn pansyon li. normal, parey en sel ziz pou gannyen, Prezidan i sorti, fer en term, i ale. Me sa i annan en rezon istorik pour sa. Se akoz Lasanble Nasyonal in toultan ganny konsidere, depi parti inik, konman en brans enferyer dan gouvernans. And that must change. Ou konpran mwan? So nou, nou pou ensure ki at least, ler i sorti, sorti ek en package ki fer li kapab viv dan dinyite e ki pou ankouraz sa zenn garson, demen ler i vin Speaker son pei, i vini. Be letan ou war Msye Herminie, former Speaker, pe marse dan kondisyon desire pe hitchhike. Napa respe pour lenstitisyon. So, tou sa bann keksoz nou bezwen pran an konsiderasyon. Me i en fallacy pour dir ki nou annan manm, OK, nou annan manm Parlman ki 30 an la, ler i ganny 35 an, i pa ganny pansyon, non. Pa mars koumsa, i bezwen esper 60 an li. Pour li kapab ganny pansyon. 2015, 2016, ler revizyon laz ti pe ganny fer, ti annan actuary ki ti vin Sesel pour vin fer bann assessment. Petet la, avek sa nouvo lanons ki laz pou retourn 63 an, eski gouvernman US pou angaz zot lekor avek en actuary avan ki en desizyon i ganny pran, zis pour fer sir ki desizyon i ganny pran enformen? Definitely, definitely. But en keksoz pa'n arive ler actuary ti la, se ki zot, e ofet lenformasyon ki nou annan, zot in zwe avek sa lide fer foreigners, GOP holders pey pansyon. E sa ti pou rezoud nou problenm. Me i annan serten powers that be ki ti kont sa. E vwala akoz i pa'n ganny enplimante. Lavantaz nou parti, nou, se ozordi napa bann gro kapitalis, bann gro powers that be, drug dealers, ki kapab vin dir nou okenn keksoz. Nou pa dwa personn nanryen. Nou dwa zis lepep Seselwa. So nou, nou pran sa kouraz to go ahead pour dir, hold on, mon konnen i kapab afekte ou de fason, but selman travayer i enportan. E nou ava tonm dakor. Eski se anplwayer i osi bezwen pey pansyon parey la, ouswa i zis sa employee? Nou annan en team ki nou pe met ansanm, e nou lenstriksyon i senp, se ki mannyer nou akimil ase larzan pour fer desann sa laz pansyon. Zisteman, osi, lo sa size, si nou kapab res lo menm size, sekirite sosyal osi tou, sa sonm ki'n ganny mansyonnen, in nonm en sonm 10 000 roupi la. Petet en pti pe lo sa size, eski ou ti dir ou pa ti dir, akoz la nou vwar en pe konfizyon ki ti dir pou donnen, ti dir pa pou donnen, en klarifikasyon lo la. Mersi. Ou konnen, antan ki Parti Progresis, nou krwar dan en sistenm ki apel triple lock. Right? E mwan mon'n pas ladan. Ler mon ti ganny 55 an, finalman mon ti entitled to pansyon. Mon pansyon in reste parey li. Ou saler in monte, pri lavi in monte, lezot pansyon in monte, lezot keksoz in monte, me pour mwan in reste parey. And this is not right. Pansyoner pe ganny pini, OK, fas a bann lenflasyon enkrwayab. So triple lock, basically, pour dir, nou pou pran trwa keksoz. Pri lavi, ki lenflasyon, logmantasyon dan saler, e apre 2.5% ou saler. E toulezan, enn ant sa trwa, sa ki pli o, pou ganny enplimante lo saler Social Security. So toulezan i bezwen annan increment. E nou hope ki by the time nou senkyenm lannen in arive, ki in kapab reach apepre 10,000 rupees. E lo size Lasanble Nasyonal ankor, ki ou ti pe mansyonnen la. Ou konnen lalwa an se moman la, i pa permet ki annan en Speaker endepandan dan Lasanble Nasyonal. Petet ki lapros ki United Seychelles pou pran pour apwent en Speaker endepandan pour Lasanble Nasyonal, eski pou bezwen en keksoz bipartizan, en pti pe lo sa lapros? Non, pour le moman, Konstitisyon i tel ki i pa posib pour annan en Speaker ki pa manm en parti politik, ouswa i pa en manm Lasanble Nasyonal. E pour li kapab vin en manm Lasanble Nasyonal, i bezwen ganny apwente par en parti politik. Ou war? Donk, pli pros ki nou'n kapab arive ek sa, se nou lentansyon se annan en Speaker ki pa'n ouvertman afilye ek okenn parti politik. OK? Sa pli pros ki nou kapab arive. Me selman fodre pa oubliye, i sorti dan en tiket parti politik. Pour nou annan sa kalite endepandan la, nou pou bezwen annan en lagreman bipartizan. Pour nou kapab ganny plis ki 70 poursan, two thirds, 66 poursan, right? Pour nou kapab sanz Konstitisyon ki pou permet en dimoun, ouswa nenport dimoun ki anvi vin Speaker, i apply, e Lasanble Nasyonal i vote, i swazir. I annan demars ki United Seychelles, i annan demars ki United Seychelles pou fer de demars. Sa enn la, apre nou pou rod lagreman bipartizan pour fer desann poursantaz pour antre lo baz proporsyonnel, sorti 10 poursan pour vin 5 poursan pour benefisye bann pti parti. Msye Herminie, ler ou pou pran lofis, eski ou gouvernman pou osi revwar sa bann allowance ki, par egzanp, bann minis ti gannyen e o zofisye gouvernman, ki bokou lately in apel sa bann allowance palto, allowance pour al fer medical test aletranze, pour ledan e tou sa, pou revwar dan mon plan? Konpletman, konpletman, nou pou aboli tou. Akoz sa ki dimoun pa realize, ou war anba PSO, i annan en allowance clothing pour nenport ki travayer. E nou krwar ki sa i bezwen aplik pour en minis osi. Me i pa kapab over and above, i pe ganny en lot allowance. I menm parey ek sekirite. Ou pa kapab annan Nepali se ou, apre ou 25 000 roupi pour sekirite. Ou pe swiv mwan? Housing, menm zafer, ou annan en gro lakaz, ou lwe lakaz, apre ou pran allowance lakaz. E i ale, i ale koumsa. E tou sa la, mon kapab donn ou garanti, premye semenn, nou pou fer en deklarasyon lo la, i bezwen arete. Ou antre dan politik pour deservi en nasyon, OK? Ou ganny en saler ki ase rezonnab. En minis i ganny 70 000 roupi par mwan. Plis en loto, plis en driver, plis sekirite se li. So, si ou le vin ris, al dan sekter prive. OK, me si ou pe vin travay dan gouvernman, pa avek bi pour ou fer, pour vin en milyonner avek en bann saler egzorbitan. Mon krwar dan salary i ase rezonnab pour osi anpes li fer koripsyon. Although ki mwan mon krwar problenm koripsyon i en lot issue li. En boug ki kapab ganny 400 000 roupi par mwan, i still kapab vin koronpi. Akoz i napa entegrite. Ou pe swiv mwan? Me selman bann allowance, yes, we will do away with. Petet lo sa size menm, allowance, akoz i dan lalwa la, ki mannyer zot pou fer li? Eski zot pou ranbours sa larzan apre, ouswa zot pou... Non, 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 eski dan lalwa sa i en... Non, i en desizyon administratif ki ganny entrodwir, par egzanp. Anba bidze, par egzanp, depi lo nivo lider lopozisyon, lider zafer gouvernman, ziska minis, ti annan en allotment 300 000 roupi ki ti tonm dan gouvernman pour pey pour sekirite. Right? E sa i ganny peye atraver gouvernman. Ki ti arive anba sa gouvernman, zot in sanz sa, e zot in pran sa 25 000 roupi al lo saler sa bann minis. This is what was wrong. Konpran? Administrasyon ti cater pour sa li menm dan lepase. Me la zot in sanz sa, zot in fer sa. E sa ki dokter pe koze. So, napa okenn lalwa ki bezwen ganny sanze. E bann allowance administratif, akoz saler en minis, e tou sa bann allowance, i preskri anba en lalwa. E anba lalwa emoluments, napa mansyon sa bann allowance ki dokter pe koz lo la. So, i en desizyon egzekitif ki pou kapab ganny pran par prezidan pei pour li pran sa desizyon. E mon krwar i en bon desizyon osi pour montre, pour dir ki ou vin travay pour lepep parey in dir, e byensir, delivre pour lepep, e non pa pe vin la pour benefisye e zis enjoy sa pozisyon ki ou pe gannyen. E en lot keksoz ki enportan, se ki sa zafer telefonn, sa telefonn ki zot gannyen, gouvernman ki peye sa. Nou de dokter, nou annan menm telefonn e tou dimoun i annan nou nimero, zot ganny nou atraver nou nimero. E ler mon en lider lopozisyon dan Lasanble, tou dimoun i ganny mon sa nimero. Sa zafer, mon pa kapab donn mon nimero, sa nimero telefonn la, akoz i nimero minis, selman gouvernman pou pey sa nimero. Sa osi bann keksoz bezwen arete. Nou bezwen own up to sa responsabilite ki nou'n gannyen. E se sa ki enportan dan sa konzonktir ki pe vini. Fodre pa oubliye, Clive, ki nou osi annan en working majority dan Lasanble. So, si annan sanzman lezislatif ki pou neseser pour fer, nou pou kapab fer li. Dokter Herminie, si ou kapab reste dan sa menm size. Ki mannyer ou pou retir, Ki mannyer ou pe retir sa lamannman konstitisyonnel ki met larme lo semen, vi ki ou napa de tyer dan Lasanble Nasyonal? Tre bon kestyon. Ankor enn fwa, nou pou al kot LDS pour rod sa de tyer. Si zot refize, nou senpleman pa pou enplimant li. OK, solda pou bezwen retourn dan barak, train, e met zot pare dan levantyalite ki annan en threat pour Sesel. Ou konpran mwan? I pa kapab pe tay deryer do kan ou ganny tested. Lapolis i ava ganny train. Si neseser, pou annan sa ki nou apel en kosa, en paramilitary unit dan lapolis, nou ava fer li. Ou konpran mwan? Si neseser pour etabli en SWAT, parey zot apel sa, counter terrorism, et cetera, nou ava fer li within the police. But the army itself, i bezwen la prepare pour nenport ki menas ki annan eksternel kont Sesel. I pa la pour ganny servi kont sivilyen li. E zot pe osi, zot in osi dir ki zot pou reentrodwir graduate allowance. Ler ti fer revizyon saler, i annan sa bann allowance ki ti ganny entegre dan saler. E la, si zot pou reentrodwir sa bann graduate allowance, ki fer bann band, bann grid saler pou sanze sa, akoz i kapab, dizon ou en graduate, ou vini ou reganny ou graduate allowance ki sipoze in fini entegre dan ou saler. Prezan mon war ou, mon ki en senior ki'n la pour en bon pe letan, mon war sa dimoun ki fek vini, i kapab son saler prezan i depas pour mwan, i desot mwan. I pou annan bann lezot reazisteman ki zot pe pran kont pour evite ki sa i arive. Yeah. Sa, mon krwar petet zot pa'n konpran sa konsep sa graduate allowance li menm. OK? Ler in entegre bann allowances dan bann saler ozordi, annou pran par egzanp Clive. Clive i travay kot SBC, e Clive i annan en bachelor's dan communication. OK? So Clive son marketable skill i ganny entegre dan son saler ozordi. Si Clive i al fer en master's demen, i pa pou kapab ganny benefis lo sa master's ki'n gannyen. Eski ou krwar i fair pour Clive al fer en master's, pa kapab ganny benefis lo son kalifikasyon an plis? Se sa ki ou pe koz lo en graduate allowance. Prezan, sa ki'n tire osi se en performance allowance. Si Clive i delivre lo son kontra, i lo en kontra, i pa devret ganny en performance allowance lo son kontra? Sa larzan i la dan sa bidze li. I la li. Me selman ki arive, akoz sa gouvernman dan son lentansyon pour fer sa logmantasyon saler, ki inisyalman ti donn son lekor bokou plis larzan ki ti antisipe, zot in bezwen fer sa amalgamasyon tou sa bann allowances. So, i pou napa en lenpak lo ou grid saler baze lo seniorite oubyen lo kalifikasyon. Me selman at the end of the day osi, ou bezwen aksepte osi en lot keksoz. OK? Ou pa kapab osi annan tou linisyativ bann travayer ki pe monte. Par egzanp, sa zenn fiy ozordi in fek konmanse dan kominikasyon, dan medya. E ou direkter dan medya. Ou deza pe ganny peye pour ou rol ki ou annan. Sa ki bezwen arive, se ki lorganizasyon i bezwen regard zot nominal role e reward zot bann travayer lo sa bann nominal role pour bann vwayaz. Par egzanp, en zournalis senior kot SBC. Ou pa kapab SBC kontinyen tret ou parey ti tret ou 10 an pase e ekspekte pour dir ou pou konpran sa. E se sa ki pa pe arive. Problenm i pa avek plan ki nou annan. Problenm i avek bann lenstitisyon internally ki pa pe fer sa travay ki zot devret fer. E mwan, mon pa krwar nou devret tou linisyativ lazenes Seselwa ozordi ki le devlope pour devlop zot skills. Ou annan nurse ozordi ki'n al fer degre ki pa pe ganny peye pour sa degre. Eski i pa normal sa? Zot in kit zot fanmir, zot in pran letan pour zot etidye, burn the midnight oil, e nou bezwen ankouraz sa. E se sa ki nou pe vin avek en plan pour fer sir pour dir ou reward hard work, e dimoun prezan travay plis, e mon krwar Prezidan in fer kler sa li. Pour ou annan sa delivery, ou bezwen reward sa dimoun ki pe donn ou sa delivery. En graduate allowance pa vin zis atraver koumsa menm. So, i annan bann lezot keksoz. Apre, ou bezwen incentivize bann graduates. Ou konpran? I annan bann ka kot nou pou bezwen etabli bann incentives pour graduate dan bann specific sector ki stratezik pour pei. So, tou sa la bann desizyon ki nou pou bezwen, ki nou pou pran as we go along. Me selman i enportan ki nou rekonnet travay dir e linisyativ ki en dimoun i pran pour li devlop son kapasite dan en domenn. Mon pe get, de zour pase, bann medya enternasyonal, sirtou medya Lenn, in konmans fer serten deklarasyon ki ou'n dir avek zot an relasyon avek Assomption, kot United Seychelles pou cancel sa proze. Se sa mo ki zot in servi, cancel sa proze lo zil Assomption. En pti pe, petet ou lapros lo sa size, espesyalman avek bann envestiser Qatari ki nou'n ganny sans al laba medya, nou vwar pour dir proze in konmanse, konstriksyon in konmanse. Ki kalite lapros ki United Seychelles pou annan diplomatikman avek Qatari, petet si pou cancel sa proze parey sa bann medya enternasyonal in raport lo la? OK, Clive, premyerman, i malere ki nou'n servi proze Qatari. Sa proze i en proze par de Siryen, de frer Al-Khayyat, ki ti zwenn Msye Ramkalawan Maldiv. E se zot ki deryer Asset Groups, et cetera. E i annan koze ki zot pe fer sa on behalf of the Emir of Qatar. I annan serten, mon pa krwar laba, me mon war ki i annan serten travay in fini ganny fer. Premye keksoz ki nou pou fer nou, pou stop notice. E pou napa en kontinyasyon sa travay ziska ler nou asize e reget tou bann dokiman. Nou bezwen get tou dokiman, biosekirite, akoz gouvernman i dir enn, dokiman ki nou gannyen i en lot zafer. Ou konpran mwan? So nou bezwen asize gete kwa ki laverite, ki bann transfer larzan ki'n gannyen, e menm si nou pou kontinyen avek konstriksyon, mon pa konnen 17, sepa konbyen sale, 37. Wi. Mon pa krwar nou pou met 37 sale la. This will not happen. Ou war, e pour sa ki zot deza annan la, zot pou bezwen pey nou en fer, pa 5000 roupi par zour. What is this? Ou konpran mwan? Sa se en zil avek en biosekirite ekstraordiner, stratezikman tre enportan. I annan sa. Dezyenmman, i annan kestyon souvrennte. Ou annan en massive airport ki la kot nou pe koze, nou pa konnen ki pe antre, lekel ki pe sorti. Ou konpran mwan? Nou pou bezwen annan kontrol lo sa airport. Sa nou'n fer kler. E trwazyenmman, sa fer gro zil. Pa tou ki sensitive. Son bout kot pa sensitive, nou pou turn li dan en Coast Guard base. Akoz dan South West Indian Ocean, i annan tou sort kalite keksoz ki arive, i annan illegal fishing, i annan drog, human trafficking, arm trafficking, e napa okenn patrol. So, Lenn i en pei ki enterese ek sa, me pa zis Lenn. I annan pei Eropeen osi ki ti a voudre donn en koudmen pour annan sa navigation anba lotorite Seselwa. I annan bann konversasyon ki'n konmanse, par egzanp Lenn, mon mansyonn Lenn akoz mwan, medya Lenn plis ki pe fer bann deklarasyon, plis bann raportaz lo Assomption, se medya Lenn ki pe fer bokou plis sa. I annan en diskisyon avek Lenn la? Non, lo sa size spesifikman, non. Me mon mazinen tre prosennman pour al Lenn. Parey ou konnen, i annan en kantite lagreman ki'n ganny sinyen, lakaz, lopital, you name it, ki'n ganny put on hold pandan 5 an. E nou le deblok sa. E mon mazinen Lenn pou reanmenn sa issue Assomption, me nou pozisyon se ki Assomption i pou en fasilite pour Coast Guard ki kapab ganny servi par bann lezot Navy enternasyonal a en kou, ki anmenn larzan pour Sesel. Akoz nou bezwen sa la. Ou war, sa ki pour nou, nou pozisyon, e sa nou fer kler avek gouvernman Endyen. Zisteman, lo sa size lopital, ou konnen, ler dan kanpanny, nouvo lopital pa ti en lide petet ki United Seychelles ti pe neseserman tonm dakor avek. I annan en fon ki'n konmans, larzan in konmans ganny anmase ladan. En pti pe ki pou arive avek sa bann larzan, eski pou ganny retournen avek bann dimoun ki'n fer kontribisyon, ki pour zot lapros avek sa size? Mon konprenezon, se ki i annan 7 milyon roupi dan sa fon. Sa lenformasyon ki mon'n gannyen, sa larzan, ou pa kapab konstri lopital 1 bilyon roupi pa fer, mon apel sa bann danse la, bann soz. Fundraising. Fundraising, this is ridiculous. So, i annan enn de pei ki pare pour met a nou dispozisyon finans pour konstri en proper hospital. 1 billion rupees. E i ava en modern hospital avek proper hospital management, fasilite, travayer, anmenmtan en progranm training pour nou bann Seselwa. An prensip nou, nou pa kont sa, nou. An prensip nou, nou pa kont sa, me lafason ki larzan ti pe ganny anmase, nou ti war i pa fer sans. Ozordi medsin in evolye, in evolye, medsin i lwen. E nou kapab save nou en kantite si nou annan en bon progranm prevansyon avek en bon progranm segonder, secondary health care. Ki pou arive avek sa 7 milyon, nou ava servi li dan lezot keksoz. Ki vedir, sorry. Ki vedir zot pou anmenn lekspertiz pou met dan sa lopital akoz nou napa ase dan pei. Oh, definitivman. Bann spesyalis, bann masin pli avanse. Definitivman. E osi i annan sa proze redevlopman airport ki zot pe kontinyen avek, ki zot pe mazin fer? Redevlopman airport, nou pou kontinyen avek, me pa dan son formil. OK? Nou, nou annan en plan ki nou kapab fer en devlopman airport ki pou reponn nou bezwen. Nou kalkile nou carrying capacity apepre en 500 000 touris par lannen. Sa plan i deza egziste. E then, i ti kout apepre 70 milyon dolar Ameriken. E avek larzan ki nou pe anmase, ground handling, et cetera, fare, mon krwar nou krwar ki nou kapab raise 70 milyon dolar Ameriken, fer sa renovasyon e rann sa larzan over a period of time. Sa ki pe arive ozordi avek ADAC, se en keksoz ki premyerman son kou, nou konpran i ariv preske 400 milyon dolar Ameriken, e i pa en kado pour gouvernman Sesel. OK, ADAC pou pran kontrol total tou aspe running sa airport, enkli reveni. Ziska ler i fini. But son problenm se ki ou perdi souvrennte lo en parti pli enportan ou pei, ou airport. E the same i apply pour por. Se pour sa rezon ki nou, nou kont. E UAE konn nou pozisyon lo la li. Nou pli vo mye pran en loan avek the Abu Dhabi Development Bank, ki pour nou pran the Abu Dhabi Airport Authority pour vin fer sa zafer pour nou. E la, konman nou lo airport, i annan sa taks ki ti'n entrodwir, sa 500 roupi lo sak bagaz komersyal ki ti antre, ki Prezidan aktyel in retire, anfet, i pran lefe ozordi. Sa i en keksoz ki zot pe kit li parey i ete, in retire, or zot pou revwar? Non, non, nou kit li mannyer i ete retire. Nou'n toultan kont. Mon krwar zot in anmenn mosyon. Mosyon, kestyon lo la as well. Dan sa pei la, i annan, nou bezwen konpran pour nou devlope, nou bezwen ankouraz pti biznes. Les dimoun debrouye. Apre nou pou grosi nou. Mon pa konnen, petet ou'n al Thailand, Bangkok. Bangkok li aswar, partou bann street Bangkok, tou dimoun pe vann manze, pe zwe lanmizik, pe isi, pe laba, se la ki pe debrouye. Ou war? Isi vin de bato cruise, sa vye tonton, sa vye msye, sa vye msye ek sa madanm, zot marse ziska lorloz, napa nanryen. Napa cultural tourism. So, nou bezwen zot monte desann, parey zot dir aste revann or whatever. Les sa bann madanm, bann madanm i struggle pour fer grandi zot zanfan. Fanm Seselwa i ganny en pake problenm dan pei. Me si zot in deside pour fer sa, be les zot. Lo sa se airport, sorry dokter, lo sa se airport, mon pa anvi nou tro digress avek airport. Ale, ok. Travel advisory, eski osi i en keksoz ki zot pou al revwar, United Seychelles? Konnen bokou fwa zot in koz lo la, the contract, eski pou ganny fer piblik, the contract? Definitivman. Menm si i annan bann petet laspe legal, eski zot pou ganny kapab, nou pou kapab war sa contract publicly, finalman? Piblik, piblik. Sa kontra pou vin piblik, sa bann zafer laspe legal, bann bat latet. E nou, nou kapab ganny en sistenm parey, e nou ganny komitman ki en sistenm parey kapab ganny mete, ki pou anmenn tou sa larzan ki Travel Advisory pe anmase pour gouvernman Sesel. Ou war? E lo sa size levies, taxes ki touris i peye li menm li par lasanm, lo sa size, eski tou sa la pou ganny aboli? Small guest houses, yes, inisyalman. Nou reckon ki nou bezwen pran en lepa an aryer, parti sa bann 25 roupi lo bann small guest houses, pour nou fer Sesel vin konpetitif. Sanz vizaz, sanz vizyon. E apre, touris a vini, larzan i antre, laklas anba. Bokou dimoun dan guest houses nepli dan laklas mwayenn. I annan zot pa kapab pey bil elektrisite, en. Let alone zot loan. Zot ava soz, les li debrouye. I osi annan sa 25 roupi la, lo bato. Sa osi, nou pou get son lenpak ekonomik. Sertennman nou bezwen annan bann figures devan nou, en. I fasil pour mwan vin dir ou la nou pou cancel tou keksoz. I annan ki nou'n fer kalkilasyon lo la, parey environmental levy, lo bato osi, sa i enn bann keksoz ki fer sa de zil ekstrememan ser. Ou konnen, mon zis donn ou en keksoz politik. Pandan sa dernyen 5 an, en lopital nef in ganny konstri La Digue. Hemodialysis senk in ganny mete. Jetty in ganny fer. Gouvernman in depans 800 milyon roupi lo La Digue. And yet, mon'n ganny 63% lo La Digue. Why? Akoz pep Digwa i vot ek sa. E sa pa'n ganny adrese. E sa pa'n ganny adrese. Lavi ser laba. Mon annan en kestyon regarding tourism ankor, petet avan ou ale, zis pour fer kler ki sa ki Prezidan pe dir, i relye avek lefe ki annan bann desizyon, bann move zesyon. Ozordi, Lotorite Por pe pey lentere lo en loan ki sipoze al ver ekstansyon por, e i bezwen anmas larzan pour pey sa lentere. I anmas larzan lo ledo sa bann pasaze. So nou bezwen vwar kote i annan problenm. Akoz ki sa bann proze pa pe demare, e lekel ki pe met baryer pour sa bann proze pa demare. E zisteman parey lo airport osi, e Assomption, i annan bann lesanz ki'n arive, bann gifts, bann kado ki'n ganny donnen, zisteman pour satisfer bann decision making process. Sa ki zot bezwen pe adrese. E se sa ki'n fer dimoun deside pour vot dan sa fason. So sa i bann keksoz ki nou pou adrese an se ki konsern bann port fees, ki pe fer ozordi ki en komodite, by the time i land lo La Digue, i senk fwa pli ser, kat fwa pli ser ki lo Mahé. E mon wonder ki mannyer dimoun La Digue i kapab menm fer en lakaz ler materyo konstriksyon bezwen sorti La Digue pour al, sorti Mahé pour al La Digue, let alone osi pour ale. So nou pa kapab kontinyen koumsa. E lo le trwa zil, lo le trwa, dan trwa distrik, I mean, Inner Islands, La Digue, Baie Ste Anne e Grand Anse, i annan drwa kot Prezidan in fer. STC in vwar sa, konfirmen. Yeah. E STC, wi, in vin en keksoz kolopi kolopan. Kot avan nou ti annan sa rol ki STC ti zwe lo sa bann zil, son rol bann franchise, pour ede fer desann pri lavi, anchor bann pri dan bann landrwa. E ozordi ou pa pe war sa pe arive, e in vin en sitiasyon lo zil, bef dan disab, sakenn vey son lizye, e i pa kapab kontinyen koumsa. En pti moman nou pou koz lo sa kart STC, me pour reste dan sa sekter tourizm la, persepsyon i ki, parey bann gran lotel ki pe operate isi, bokou zot larzan i al deor, napa gran keksoz reveni dan lekonomi pei, petet ki zot gouvernman pou fer pour adres sa, pour ki plis larzan i reste dan nou lekonomi, e osi i annan sa board tourizm ki zot in dir zot pou reentrodwir akoz in deza annan avan. Eski minister li menm i pa pe enplimant, i pa pe desarz sa fonksyon, zot pa pou mars lo lipye kanmarad, si ou kapab eksplik nou? Lo larzan ki pa reste dan pei. Si ou fer sa remark, laplipar lotel i pour en group dimoun. Bann Emiratis. Bann gro lotel nou pe koz lo la la, en. E nou'n deza konmans en diskisyon ki nou bezwen revwar zot kontribisyon dan lekonomi nou pei. Pour tro bokou letan nou'n satisfe avek sa ki nou'n gannyen. Nou parey, ou konnen, ou parey en bok ki'n grandi dan lamizer, aprezan ou ganny en pti mont elektronik, ou tre kontan, kan apre 2 semenn, 3 semenn i kase. Be nou pei i annan worth nou, i annan valer. E en negosyasyon pou ganny pran plas lo la. Akoz i pa bokou dimoun involve, mon kapab garanti ou. I petet en fanmir, de fanmir. E sa bann dimoun, zot le the best for Seychelles. Me selman fodre zot konpran ki Sesel, nou pa zis enterese avek lanmizman, en playground. nou osi enterese avek nation building. OK, nou le e-government, nou le digitalize tou bann keksoz, nou le fer desann kou elektrisite, delo, telekominikasyon, i bann keksoz ki nou enterese ladan. So, sa negosyasyon, sa akoz mon dir i vre, e i annan en negosyasyon pour gete ki mannyer nou kapab benefisye plis avek sa ki zot pe gannyen lo nou pei. Ou dezyenm kestyon ti konsern Tourism Board. Tourism Board. The Seychelles Tourism Board, nou pou reetabli li, mon'n deza dir, e i pou responsab pour marketing e loperasyon tourism. Savedir loperasyon tourism itself, i pou ganny run by the trade. OK? Definitivman pa annan reprezantan gouvernman. OK? Me son CEO ki nou'n deza idantifye, i pou en dimoun ki pou sorti dan sekter prive. Ou war, e pour lenformasyon, se en dimoun ki politikman i pa'n zanmen siport nou, me nou rekonnet son konpetans. Right? The ministry itself, i ava tonm dakor lo policy decisions. OK, ki bann policy, kwa ki akseptab konman policy. Me once policy in tonm agree, loperasyon, son marketing, tou bann lezot keksoz ki annan pour fer avek tourism, zot ava desid lo zot menm. Lo sa menm sa size la, Dokter, ou konnen nou ti pe koz tourism avek culture, e nou konnen pour dir pour 5 an pa neseserman en minister pour culture, me plito en kwa, en lenstiti ki'n ganny formen. Lo sa lespri la, eski zot pou entrodwir, mon mazinen zot in bezwen fer serten diskisyon, zot pou reentrodwir en minister pour kiltir ki pou marye avek tourism, parey in deza leka dan bann gouvernman ki United Seychelles in form parti oparavan? Yes, i deza dan nou organigram. Cultural tourism, i bezwen en rol tre enportan. E ki pou arive avek bann, par egzanp, bann departman ki'n ganny kree, par egzanp, CNEA, lot, ESA, konmsi ki pou arive avek sa bann, CSA plito, ki pou arive avek sa bann CSA? Ki pou arive avek? Wi, bon kestyon. Ozordi nou lo ka, se sizyenm paz. Sizyenm paz, i bann issues ki nou pankor adrese, me ki definitivman nou pou kapab donn larepons avan Merkredi prosen. Me selman reasirans, sa bann lenstitisyon ti la zot. Zot ti la konman bann separate institutions within striktir kot ti annan Minister Kiltir, and then ti bann lazans ki ti ganny bann rol spesifik pour fer. Sa bann dimoun pa pe al perdi zot louvraz akoz gouvernman i bidze pour sa. I ava annan selman en political head ki organize the Ministry of Culture, e sa ki Prezidan pe dir, sa ki, si nou war nou pe struggle ek tourism, ou pa kapab, tourism i en kote, culture i en kote, ou pa pe marye sa de ansanm, which is part of the whole process of marketing nou pei. Ou konpran? Koz lo mars lo lipye konman. La ozordi annan mars lipye, akoz ou pe fer regilasyon, ou pe fer policy, ou pe fer loperasyon, e ou pe fransye. Donk, konnen, ler ou separ le de, then you give the, ou kapab annan sa exposure. E lo sa size osi, nou konnen pour dir lagrikiltir avek lanvironnman, i de minister ki souvandfwa nou ti koze pour dir enn i extract resours, enn i prezerv resours. Eski anba gouvernman United Seychelles zot pou separ sa de minister? Separe. Separe. E pour vin lo zot plan kart, reentrodwir kart STC, petet lekel ki pou ganny sa kart, e kwa ki zot pou fer pour asire ki napa labi, akoz labi ti enn bann rezon petet akoz ki sa kart ti ganny tire. Non, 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 sa ki nou apel SNAP, Supplement Nutrition Assistance Program, ki pou mars lo en kart. Kreol nou apel sa kart STC. Ozordi teknolozi in devlope. Dizon, i pou baze lo means testing. I pa zis ou le vin ou de kart STC. Non. Means test, ou en cleaner, ou annan trwa zanfan, ou bezwen pran de bis, nou dir be ou bezwen led la. OK, i pou form parti sa living wage. OK, e sa i en envestisman pa nou paran madanm, me dan sa trwa zanfan ki nou le zot grandi an bonn sante. Tou le mwan, pandan en rikord, kantite larzan zot in servi ladan. Dizon zot in ganny pour 1000 roupi pour aste bann basic necessity, e zot pa kapab aste nenport kwa. Zot bezwen kapab aste zis serten komodite. La i vin avek en lot polisi ki nou apel the nutrition policy. The nutrition policy pou determinen kwa ki en Seselwa absoliman i bezwen pour li viv an bonn sante. E bann keksoz ki i bezwen, i pa bezwen spaghetti, ou konpran mwan? Bann keksoz ki i bezwen, i ava tonm dan sa kart, e sa i pou kapab aste, e si i pa servi li pandan en mwan, i ganny sa sistenm pour detekte li, e larzan pou ganny pran. Me an menm tan, zot pe asire ki sa bann paran i pe travay pour kapab soutenir sa bann zanfan, oubyen zis nou al kot sosyal, nou al rod lasistans, nou al rod sa bann kart? Ki zot progranm la? Primordyal pour ganny okenn lasistans, the working family. The family, ouswa sa dimoun, i bezwen pe travay. I pa kapab asiz obor semen fim drog, ouswa bwar, ekspekte ganny lasistans. Non. It's pour the working family. Msye Herminie, i annan bokou lekspektasyon lo gouvernman United Seychelles, lo ou, espesyalman avek Msye Sebastien Pillay, regarding serten keksoz, la nou pe koz rapor CCCL. Eski i pou vin piblik pour tou dimoun kapab ganny akse avek? Eski petet rapor prizon, lensidan prizon, i pou vin piblik pour tou dimoun kapab vwar? E TRNUC osi, mon krwar sa i enn bann pwen ki'n ganny servi konman, toulede kote parti politik, mon kapab dir, in servi li konman en batay seval pour eleksyon, a en pwen dan zot kanpanny, seval batay, sa menm sa, en seval batay dan zot kanpanny politik. Ki kalite petet lapros, mon pa pou petet demann ou ki ou pou fer, petet ki lapros zot pou pran an relasyon avek rapor TRNUC e bann viktim TRNUC? Lo CCCL, et cetera. Yer nou'n zwenn, nou'n tonm dakor pour set up the committee. Nou annan propozisyon lekel ki pou diriz diferan komite. I annan etranze ki pou fer li, nou'n fini pran kontak. I annan propozisyon Seselwa ki nou bezwen pran kontak. Me nou pou annan investigation e rapor pou vin piblik. Rapor pou vin piblik. Eski i pou annan en investigation, par egzanp, nou konnen pour dir TRNUC ti ganny fer live lo televizyon, eski i pou en keksoz latransparans kot nou pou kapab annan medya pe kouver sa levennman, ouswa sa bann lanket an direk lo televizyon, parey pe ganny fer dan bann lezot pei konmela, avek bann diferan lenstans? An prensip, non, i pa keksoz nou pran desizyon lo la, me sa propozisyon ti ganny met devan ki dwatet ganny fer live. TRNUC i en boubou. OK? E mon'n dir komite yer ki nou bezwen pran desizyon. Toulede kote pa pou kontan. US, ler ou mansyonn serten keksoz, i dir ou non, non, non. Lopozisyon, ou mansyonn serten keksoz, i dir ou non, non. Senp legzanp, Msye Gérard Hoareau en kote, e Msye René lot kote. Parey ou konnen, pour US, Msye René se tou. E pour LDS laba, sa group MPR, Msye Gérard Hoareau. Nou bezwen tonm dakor lo en fe istorik ki fer le de zwenn. E ler nou tonm dakor lo la, nou bezwen aksepte. Toulede kote. Akoz US letan ou mansyonn li, Msye Gérard Hoareau i dir, "A boug ti anmenn mersener, kwa? Stati pour sa boug, sorry, en." Ou konpran mwan? Lot laba, ler ou dir li Msye René, i dir, "A, dimoun ti disparet." Nou bezwen war li dan fon nou leker, sa kapasite pour nou met de kote sa bann diferans e rekonnet rol istorik sa bann dimoun. E rakont listwar mannyer ti ete, e akoz keksoz in ariv lafason ki'n arive. E les nou bann manrmay aprann, les bann scholars Seselwa pli tar annan deba ek diskisyon lo la. Eski zonm lib i bezwen laba fer tir zonm lib? Ler zonm lib i anons, i rakont en zistwar, i rakont en koudeta. OK? Ou pe swiv mwan? Let there be a debate. Me nou pa le tonm dan sitiasyon Taliban, kot zot annan bann gran, gran stati 5 met, akoz zot Boudis, ou pran tou kase. But this is history. I annan sa lanket konsernan sa rayot ki ti annan dan prizon. I annan en lanket ki pe fer par Komisyon Drwa Imen, en lanket endepandan, e zot in dir ki zot ti a kontan ki annan en lanket dan sa sitiasyon, e vi ki annan sa lanket ki pe fer, eski zot pou atann rezilta sa lanket pour vwar, ou en lot lanket ki zot anvi fer? Nou a gete ki bann expert i dir. Nou a gete ki bann dimoun ki bann dimoun haut, high caliber, zot ava deside si nou esper rezilta, ouswa i annan en lanket endepandan. Sa ki'n arive prizon, en kantite zistwar, me pa dwatet zanmen ariv ankor. It was an abuse of power. E i pa byen. So, nou pou gete, nou ava gete, nou bezwen koze. Nou pa kapab fonksyonn in silo. Ou pe fer sa, ou pe fer sa, ou pe fer sa. Dimoun bezwen zwenn e tonm dakor on the way forward. Me lo sa size TRNUC, ankor mon retourn lo sa bout. Konnen i annan sa komite viktim ki annan lekspektasyon konpansasyon. Sa i en keksoz ki nou pa kapab deny, in ganny dir plizyer fwa, in ganny fer live lo bann rezo sosyal. I annan lekspektasyon ki zot anvi zot konpansasyon pour bann keksoz ki'n arive dan lepase. Ki lapros United Seychelles lo sa size, eski zot in fini zwenn avek sa komite viktim, eski i annan bann diskisyon ki'n konmanse, en kalkilasyon konbyen pou peye, si pou peye, lekel ki pou peye, mannyer pou marse? Nou pe set up komite la as we speak, ki pou antre dan negosyasyon avek komite viktim, e bann konpansasyon, nou a les bann expert deside. Akoz i annan bann sonm ki mont 3 milyon, akoz mon ti egzile, pei pou napa sa kalite larzan. So bann expert ava deside ki pli bon fason annan konpansasyon pour anmenn finalite. I annan dimoun ki'n ganny konpansasyon, i annan ki le second bite of the cherry. Tou sa bann keksoz ava met lo latab e desizyon ava ganny pran. Ou'n endike ki ou okouran plizyer lidantite dimoun koronpi, konman dimoun ki'n detri lekor kot Takamaka simityer. Petet la ki ou pe al antre dan lofis, ki mannyer ou pou adres sa bann dimoun e koripsyon an zeneral? Non. Lo sa zafer simityer la, i pa akseptab. I annan keksoz ki'n ganny fer avek li pour met lo mwan. Akoz le de fanmir involve, se le de fanmir mon ti al vizite menm zour sa. OK, an senpati. E lapolis in fer envestigasyon, e ler in demann zot, zot in donn nou en larepons ki pa korek. I annan dimoun ki konnen kwa ki'n arive, kwa ki'n ganny war, ki bann levidans ki ti annan laba devan. Ou konpran mwan? Nou pou reouver sa file, e nou pou gete, e parey mon pe dir, sa konpansasyon 1 milyon roupi i reste, akoz en keksoz koumsa fodre zanmen ariv ankor. Kot ou al detri lekor en dimoun, I mean, what is this? Ou konpran mwan? E nou pou pran aksyon sever kont sa. Dan kad zefor ankor pour adres sa problenm kou lavi, zot in mansyonn plan pour fer desann pri bis piblik, ki nou konnen ozordi gouvernman pe deza sibvansyonn SPTC 5.7 milyon roupi. Eski sa i vedir ki gouvernman pou bezwen sibvansyonn SPTC plis ankor? E SPTC li menm konman en lakonpannyen paraetatik, i sipoze pe zener larzan pour met dan lekonomi, si mon, e petet plan osi privatizasyon serten larout, ki zot plan lo la? Well, SPTC, i pou en phase thing sa, en. Premyerman, bis. Nou bezwen sanz bis. Nou estimasyon se ki apepre 25% depans SPTC i al lo fuel. So, si ou sanz, ou fer li vin elektrik, ki kapab ganny fer, i pou redwir ou kou. Me son pli gro problenm se reminerasyon. Kantite larzan ki nou peye, kantite etranze, kantite etranze ozordi ki annan dan SPTC, ki pe ganny peye. Ou kestyon lo subsidy, enn ki enportan. Ler nou'n balanse, i pou neseser ki pou annan sa subsidy, me i annan serten keksoz ki stratezik ki nou krwar i OK pour government subsidize. Par egzanp, pti fermye. Nou pa krwar i fer sans pour nou al takse pti fermye. If anything, parey Lerop, zot ganny serten led, subsidy pour devlope e pour asir sekirite alimanter. E ou kapab annan en lapros parey osi avek SPTC. Me ek SPTC, inisyalman, se nou pou bezwen annan en sistenm means testing. Ou konpran mwan? Si mwan, mon pe al pran en bis SPTC, mon kapab pey li son pri. Ou konpran mwan? Me i annan dimoun ki ganny problenm, i call ou, i dir napa larzan pour met lo kart. Ou demann li akoz ou pa'n vin apwentman, i dir napa larzan pour met lo kart SPTC. I pou vin en pe parey sa kart STC la, ler mon pe gete. I pou vin en pe parey sa. The whole idea se pour kapte the most vulnerable segment nou popilasyon e ed zot, ozordi teknolozi pou ed nou, e ed zot pour tonm within sa ki nou apel the living wage. Redwir presyon lo zot. E redwir presyon lo zot. Lo sa size. Zis pour fer kler, SPTC en konpannyen paraetatik. Me tou asset SPTC se gouvernman ki donn li. To manage, pour servi, pour fasilit travayer. Nou fer sa akoz nou konsyan pour dir transportasyon travayer, pour li sorti kot i reste Takamaka bomaten, pour li desann anvil, i enportan. E sa ki Prezidan tous lo la, i enportan ou mazinen. Sa bann, ler nou dir for the many, not the few, sa travayer ki pran de bis bomaten, OK, monte desann pour al son travay. Ou konnen konbyen i arive lafen di mwan i tire lo li? Around 1200 roupi, 1300 roupi, en. 1300 roupi pour en dimoun ki pe ganny 6500 roupi. Ou dir mwan si i en pti git larzan. So ler nou, nou bezwen fer sa, dan plas ki minis i ganny allowance palto, nou pe pran sa larzan, nou pe subsidize SPTC. It shows ki nou pe konsyan pour dir sa prodiksyon ki travayer pe fer e sa cost ki lo li, nou pe redwir sa presyon lo li. So that's why nou pa kapab view bann konpannyen paraetatik konman bann antite ki zis vin fer larzan e donn benefis travayer etranze, or annan move zesyon within zot management ki pa benefisye lepep Seselwa at the end of the day. Se sa ki nou bezwen vwar dan lespri nou bann konpannyen paraetatik. E ler nou met zot tou ansanm, zot equal en bidze pei. So nou bezwen konmans get seryezman ki mannyer zot kontribye dan sa lekonomi ki ed zot zwir sa bann benefis. E ler ou koz lo ankor, ou'n evok sa size larzan palto, i annan taks lo transpor bann manm Lasanble Nasyonal ki redwir par lanmwatye sa levy, e zot osi ganny allowance pour karbiran. Eski sa pe reste, zot pe revwar, zot pe tire, kwa? Pa ganny allowance, zot ganny constituency support. Si ou le en MNA kapab fer son louvraz dan en distrik, e dokter in koz lo la, kote ou pou al war li pour li fer son louvraz? Ki mannyer i pou ariv kot sa lanterman, retournen, al vwar sa fanmir lopital, retournen, dan en transpor ki i bezwen peye, maintain? I pa fasil sa louvraz. E ler ou fer sa louvraz byen, parey nou, nou'n fer pandan sizyenm Lasanble, kot nou'n devan laport dimoun. Sa eleksyon nou'n ganny li devan laport dimoun, e anba gidans Prezidan. Prezidan ti dir nou pour dir, eleksyon ou pa ganny zis koze dan Lasanble. Ou ganny li pe koze ek tou dimoun devan zot laport, menm anler Au Cap, anler Port Glaud, wherever you go. So, i annan bann keksoz ki vin avek louvraz ki zot fer ki neseser la, me pa ki ou annan en labi. E ozordi, nou, nou fer sir ki napa sa labi akoz lapros ki nou pe pran konman en gouvernman progresis ki left of centre. Se sa ki ou bezwen mazinen. Me at the end of the day, Georgette, sa ki mesaz ki nou, nou pe pase deor, sa dimoun ki pe reste Port Glaud pour li pran son bis demen bomaten, se ki nou pe dir ou, nou pe retir sa kou, sa 1200 kek roupi ki sorti lo saler, ki pa permet ou pey daycare pour piti, ki ou bezwen al tap laport ASP apre pour ganny sa lot bout an plis. Ou konnen pour dir, dan Sesel an se moman, sekter prive ki anploy plis dimoun, konpare gouvernman, e i annan bokou petet lensertitid an term bann subsidy parey ou pe koz lo la, regarding bus fares, serten keksoz osi, par egzanp, the living wage ki ou'n koz lo la. Bokou akter dan sekter prive, petet annan serten lensertitid ki petet larzan pou bezwen ganny enpoze atraver taks lo zot ki i pou kapab ganny servi pour enplimant sa bann polisi. Petet ki mesaz ki ou annan pour sekter prive an relasyon avek possible, si i annan taxes ki pou vini, ouswa si pou napa, zis pour apez en pti pe lefet ki parey mon'n dir, zot ki anploy plis dimoun dan Sesel an se moman la? Premye travay, nou'n deside entrodwir the living wage e non pa increase the minimum wage, zisteman pour anpes sa arive. Si nou ti pou increase minimum wage, i pou afekte bokou sekter prive. The living wage, se bann subsidy, bann sipor ki Leta pou donnen pour fer sa dimoun, menm si travay prive, viv en lavi ase oke. Ou konpran mwan? So, an prensip, i pa devret annan en gran lenpak lo zot. Me selman, dan Sesel, tou dimoun i bezwen pey son fair share of tax. Right? E letan nou get striktir tax, i annan dimoun ki son peyman, sorry, parey nou konnen, Zanvye 2021, premye keksoz ki gouvernman LDS i fer, se redwir tax pour bokou, bokou bann gro, gro dimoun par 5%, e anmenmtan koup sipor sosyal. Parey zot dir sa, from social welfare to corporate welfare. I welfare menm sa. Me zis ki dimoun ki ganny targete i konpletman diferan. So, tou dimoun i bezwen pey son fair share. Apre, mon ava dir ou keksoz, e Georges in demann kestyon a plizyer repriz, kot pou ganny larzan. Ti annan en propozisyon par gouvernman LDS pour entrodwir en striktir saler kot Prezidan ti pou ganny 240 000 roupi par mwan. E nou ti lager kont sa. Me kot i ganny larzan? Beach soccer la. Menm zafer, kantite larzan ganny depanse ladan. CGSOE, kantite larzan ganny depanse. Apre, nou annan bann tax ki pa ganny anmase ditou, Travizory, Travizory nothing, VAT, zot annan egzanpsyon total, pa peye tax, VAT. E sa ki'n donn zot permisyon, personn napa donn zot permisyon, mon krwar petet, mon krwar Minister Finans. But, kot zot ganny permisyon, nou'n war. Nou'n war, zot ganny permisyon ek dimoun ki pa ni menm dan finans. Ki napa lotorite, ki napa lotorite. Koripsyon. Koripsyon. E nou, si nou kapab deal avek tou sa la, nou pou war ki nou pou gannyen larzan ki Georges pe koz la. I annan en lanons osi ki ou ti fer an relasyon avek petet annan nuclear power ki ganny servi, nuclear energy plito, ki ganny servi Sesel, kot pou met en bato somewhere pre avek sant PUC laba. Petet avek sa osi, in raise en pe flag avek bann environmentalist, ou konnen, pou annan en bato ki annan bann keksoz nikleer lo la dan Marine Park, petet i pa neseserman en keksoz ideal. En pti pe lo sa size. OK. Right. Alternative energy, green energy, i en keksoz ki enteres nou bokou. Nou annan en kantite problenm avek nou bann zenerater, pa marse, bla, bla. Kou elektrisite i o. Ou annan solar energy. But solar energy, Sesel i tro pti pour ou kapab met ase panel pour donn nou lenerzi 100%. As is now, mon krwar 70 megawatt. Right, so zenerasyon. Nou'n koz ek plizyer expert. UAE, Larisi, Lafrans, e ozordi, i annan sa ki zot apel nuclear battery. I pa konman en nuclear plant lo en bato la deor, pour zot annan bann fusion e bann waste disposal ki tonm dan delo, non. The battery itself, son lenerzi ladan. E tou sa bann keksoz i ganny fer an Frans, ouswa Lamerik, ouswa Larisi. Prezan sa batri i ganny mete lo sa bato. E li i kapab donn kat fwa plis zenerasyon elektrisite pour 7 an. E letan i ariv ler pour vin tir sa batri, se sa konpannyen ki vin fer, retourn avek, resarz li laba deor e anmenn li. Akoz sa mo nuclear, Hiroshima, Nagasaki, lot, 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 tou dimoun i per. Ou konpran mwan? But ozordi, i ganny konsidere konman green energy, the safest ki egziste, and the cheapest. E mwan personnelman, mon persyade ki sa is the way forward for Seychelles. Nou annan en pwen. Nou pa kapab pran sa desizyon an izolasyon avek santiman pep Seselwa. I bezwen annan en deba nasyonal, bann environmentalist i bezwen vin on board, e at the end of the day, nou ava pran en desizyon ki informed. OK? Akoz Sesel, i pa pou reste Sesel. Nou annan bann lezot plan, par egzanp, the New City. The New City, se bann landrwa parey DIFC, bann hub Dubai. Si nou entrodwir sa isi Sesel, ou pa pou kapab kontinyen avek sa kat zenerater ki la. It will be enough. Pa ase pour nou innovate. Innovate the country, e fer the transformation ki nou anvi. Mon pa pou la, petet, mon laz, me ou ava vwar, me mon. Msye Herminie, en kestyon, zot koz lo en servis piblik efikas. Ozordi, ladministrasyon servis piblik i tonm anba VP, biro Vice President. Petet ou pa ti pe panse petet kree en antite endepandan ki ava regard sa portfolio servis piblik, zisteman pour asire ki annan latransparans dan travay gouvernman, dan servis piblik, ki bann lapwentman i ganny fer avek fairness, lazistis, ki napa baze lo merit, ki napa bann preferans e tou sa. Si ou get nou manifesto, ou pou war nou koz lo la, the Public Service Commission. OK? Ki pou zisteman fer sa ki ou dir la. Servis piblik osi bezwen annan disiplin. Nou'n koz lo digitalization. Nou pa kapab al an avan si nou napa smart governance. Sesel pa pou ale an avan. I annan disiplin travayer Seselwa li menm. Ozordi, i annan en gro deba dan lemonn, i annan pei ki'n pran desizyon, eski nou les smartphone dan landrwa travay? Ou konpran? E Sweden in montre ki ler zot in anpes sa, prodiktivite in monte. Akoz i annan dimoun i vini asize la, zwe tou bann kalite bann soz, Facebook, lot, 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 anonymous. E napa prodiktivite. E en kiltir i ganny devlope ki letan ou call li, i krwar ou pe disturb li dan son travay ki li i krwar i lo en smartphone. So, i bann desizyon koumsa ki nou konman en pei, nou pou bezwen pran pour nou gete kwa ki nou bezwen fer pour nou annan en servis piblik ki pli efikas, pli modern, transparan, e ki keksoz i ganny fer, i kapab ganny fer, ou kapab asize anler, mon pa konnen kot ou reste, Au Cap, right? Au Cap ou fer ou laplikasyon pour en apwentman lopital, lopital i vini, dir ek ou lapwentman i tel ler, bla, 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 bla. Ou vini tel ler, bla, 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 dokter pe esper ou. This is the kind of governance ki nou ti a pou devwar. Me sa pou demann en sanzman radikal dan lafason ki pep Seselwa i panse. Dokter, ou'n osi fer en deklarasyon avek Reuters regarding telekominikasyon dan Sesel, kot ou'n mansyonn Starlink, lentrodiksyon Starlink Sesel. Petet en pti pe lapros ou gouvernman lo sa size, given ki i annan trwa lakonpannyen telekominikasyon Sesel, e gouvernman osi i annan lenvestisman, par egzanp, dan Seas, mon krwar i apele sa, Cable Box, zot ti envesti ladan premye kou. Petet en pti pe ki pou lapros ou gouvernman lo sa size Starlink, pour kapab regilariz li ki i osi, ler i pe fer en servis dan Sesel, pa parey ou pe mansyonn Travizory, ki pa kolekte larzan deor, me selman i pa fer kontribisyon dan Sesel. Petet ki pou lapros la? Konpannyen telekominikasyon, i bezwen pran responsabilite. Malerezman, i annan tro bokou vorasite. Zot fer profi ziska 300 milyon roupi par lannen. Selman, ou debout la anler Lamizer, ou call mwan Union Ville, koupe dir, mon pa tann ou, koup, koupe. Poor service. Servis i poor. Ler bill i vini, lafen di mwan, mon pa konnen konbyen, me kel, nou pa parey, nou annan sa de konpannyen. Me silvouple, donn nou en servis ki enn i cheap, en lot i reliable. Akoz si nou pe al dan AI, nou bann zenn pe koz lo digitalization, pe koz lo litilizasyon lentelizans artifisyel dan tourism, dan health, dan tou bann keksoz. Nou pa kapab kontinyen avek sa. So, bezwen annan konpetisyon. E bezwen annan konpetisyon ki fer li posib pour annan cheap internet. Mon al Slovakia, mon al Slovakia, laba lo border avek Ukraine, ou asize, be ou asize deor, anba supermarket, ou fer tou travay. Zot pe ganny tou keksoz satelit. Msye Herminie, la nou dan moman kot nou konnen i annan bidze nasyonal ki konmans prezant ek Lasanble, debat lo la, en bidze ki mon mazinen gouvernman aktyel in fini prepare. Petet ki pou arive avek sa bidze ki'n fini prepare, zot pou regarde, i annan lazisteman pou fer, i annan sa bann nouvo plan ki zot in vin avek ki pou enplimante lannen prosenn, ki bezwen antre dan bidze. Eksplik nou en pti pe ki pou arive o size bidze. I annan en komite, i annan en komite pe al zwenn komite finans taler menm, non? Taler menm, wi. Wi, akoz nou pa war, nou pa war, non, en. Nou pa konnen ki annan dan sa bidze siplemanter. Once ki nou'n vwar, nou ava asize, nou ava gete ki bann kalite sanzman nou bezwen fer. Fodre, OK. Petet, if I may, President, fodre pa bliye pour dir si Prezidan ti pe sermante 2 zour apre son eleksyon, i ti pou'n ganny li ankor 2 semenn, sa, pour nou kapab prepar travay. Me la nou pe sermante le 26, e given time frame Lasanble, konvok Lasanble pour li al debat bidze, sa sanzman konstitisyonnel 30 zour, i deza pe met nou dan en problenm, ou konpran? So, se sa ki dezavantaz ki nou annan. Me nou prepar nou, e nou annan en komite ki pe zwenn avek bann teknisyen dan finans pour regard kote i ete avek bidze, ki bann progranm ki annan, akoz nou bezwen fer sir pour dir bann commitments ki nou'n fer anba nou manifesto, e sirtou bann commitments ki nou'n fer dan premye 100 zour, i kapab ganny funded dan lafason ki zot ganny funded, e ki Prezidan Herminie, parey in dir, i kapab delivre lo sa manda ki lepep Seselwa in donn li avek en bon mazorite. Eski zot pe mazin kit prezantasyon bidze dan formil ki i ete aktyelman, kot bann antite, bann minister i vini, Oh, yes, yes, yes. e defann zot bidze, yes, bann kestyon i ganny demande pour zot eksplike ki mannyer zot in depans larzan? Pour lenformasyon, se en keksoz ki mon ti entrodwir, mon ti pe esey entrodwir ler mon ti Speaker, be pa, nou, i annan serten difikilte, then nou pou kontinyen avek sa, nou pou kontinyen. I en bon keksoz, kontinyen. E lo kote Linyon Estate, nou konnen pour dir osi, in enn bann, dan lepase, in ganny servi konman enn bann zouti politik, an term menm koripsyon ki ti deroule laba, mon krwar bann rapor FPAC in fer bokou travay lo la. En pti pe, petet, anba zot responsabilite pei, ki mannyer zot pou tret Linyon Estate, sirtou nou konnen pour dir i annan en keksoz la ki'n arive, en devlopman ki, dan zot kanpanny, zot ti koz for lo la, regarding en lakonpannyen lalkol ki'n antre ladan, petet en pti pe ki pour zot lapros avek sa proze la. Ou konnen sa zistwar Linyon Estate, en zistwar enteresan sa. Ankor enn fwa, i montre ki mannyer nou'n bat latet dimoun. Ler FPAC ti monte, ti fer en fanfar, e Prezidan Ramkalawan, ki ti chairman FPAC, ti sipoze met the best dimoun Linyon Estate, fer li fonksyonnen. Linyon Estate ti sipoze fonksyonnen. Linyon Estate in fonksyonn worse ki in fonksyonnen pandan sa bann letan. So problenm in avek sa gouvernman LDS ki'n les Linyon Estate tonm kot in arive ozordi. E mwan mon krwar lentansyon all along sete kree sa sitiasyon ki apre ou ava ganny en konpannyen ki kapab sweep in, prezan pour sa dizon. Sa prezan reganny diskite sa, akoz i pou enportan ki nou regarde ki benefis sa pou donn bann Digwa. Akoz nou'n ganny 62 pour 63% lo La Digue. Sa i montre ou dir pep Digwa in krwar dan nou progranm e zot pe ekspekte nou pran serten desizyon ki neseser ganny pran. Tout an prenan kont lenportans ekonomik ki Linyon Estate i annan, e kapasite e osi lenportans touristik ki sa i anmennen. Mon pa konnen si ou'n al La Digue, ler Cat Cocos i debarke, sa kantite touris ki debarke, lenportans ki sa i annan pour pep Digwa ki bokou i dan bann small guest house, bann pti biznes. So, enportan ki nou pou regarde ki sa i ganny fer. E nou pou regarde zesyon Linyon Estate, son rol ki sipoze zwe, ki mannyer nou kapab enkorpor sa rol en pe pli larz, me pa pou donn Linyon Estate en sel dimoun, en sel konpannyen, ki apre pa benefisye Digwa dan long term. So, la nou bezwen regarde ki mannyer keksoz i marse, ki mannyer zot a travay an partenarya, ki mannyer zot a travay an klik kanmarad, me selman Digwa pou bezwen war en benefis dan Linyon Estate ki baze Linyon Estate. Sa mon krwar Prezidan in fer kler, se parey Prezidan in fer kler lo reveni ki sorti lo Vallée de Mai pour zabitan Praslin e pep Baie Ste Anne. E lo sa size zil osi, nou konnen IDC, son listwar, li lo kote kontrol zil, lenvestisman, etcetera, pa neseserman aksesib avek bann devloper ki ti a kontan envesti, bann envestiser ki ti a kontan envesti lo sa bann zil. Petet ki pour lapros United Seychelles regarding zil ki i pa vin en keksoz zis pour IDC, me selman bann lezot dimoun i kapab monte pour fer serten travay. This is an enigma, hein? Of course. Mersi, mersi, Prezidan. Ou konnen IDC, son rol se, bann zil i pour gouvernman Sesel ki lease li avek IDC. IDC pran responsabilite manage sa bann zil. IDC annan plizyer fonksyon. Par egzanp, akote IDC, ou annan ICS ki lontan ti benefisye avek landing fee IDC pour kit ICS going pour fer konservasyon. En bann keksoz ki nou bezwen konsidere, se why not fer ICS vin en antite akote, ki regard konservasyon e non pa tro anmare ek IDC, me still fer sir ki benefisye ek sa landing fee. Dezyenmman, pour fer Seselwa ganny akse ek sa bann zil e retir petet serten krwayans ki annan serten laranzman ki ganny fer avek IDC. E portfolio zil, en portfolio ki tonm, ki Prezidan ki assign, usually atraver lo Vis Prezidan, swa i reste dan lofis Prezidan. E Prezidan li menm i bezwen ganny sans pour vizit sa bann zil, pour li war ki travay ki bezwen ganny fer. So, se sa en travay ki nou bezwen fer zisteman pour fer sir pour dir annan bann commitment ki nou'n fer, par egzanp, lo kote lagrikiltir, lo bann zil, pour war fezabilite e rol ki IDC i bezwen zwe dan tou sa la. So, sa i bann keksoz ki nou bezwen fer e pa pran sa lapros ki parey current management IDC in pran, pour zot regard zis en proze spesifik, proze Assomption, e fer tou sanzman otour proze Assomption, e disregard e pa get lezot keksoz. E nou konnen ki'n arive. Bann lagreman ki sipoze ganny garde, pa'n ganny garde, etsetera. So, i pou annan en travay ki pou ganny fer pour asire ki dorenavan nou pa pe war okenn eksklizivite ganny mentenir lo nou bann zil. Akoz zot patrimwann Sesel, zot patrimwann tou Seselwa. I annan osi bokou lekspektasyon, sirtou bann dernyen letan kanpanny, dernyen de semenn, dan dezyenm round, bann parti politik ki ti'n partisipe, bann kandida ki ti'n partisipe dan premye tour, i annan lekspektasyon ki petet zot pou lo konsey minis a sa pwen, ouswa dan gouvernman, akoz zot in eksprim sipor ouvertman pour ou, espesyalman, Dokter, menm pti pe petet, eski ou pe kapab konfirmen ki pou annan zot ki pou asiz lo konsey minis, ouswa zot pou lo konsey gouvernman, en pti pe sa lapros? Konsey minis, non. Petet lo bann board, yes. Bann diferan pozisyon. Ya, diferan pozisyon, me lo konsey minis, sa mon kapab konfirmen. Lo kote konsey distrik, prezan, i osi en size ki en pe letan in ganny diskite, in ganny met on hold, nou'n ale vini avek sa size. Eski United Seychelles i pou finalman kapab enplimant konsey minis, konsey distrik, petet dan Sesel? Nou annan en gro deba lo la. Mwan personnelman, mon krwar we should have regional council ki pou kouver serten rezyon, e ansanm nou koz lo e-government, kot tou bann keksoz i kapab ganny fer from there. E nou bezwen annan sa ki nou apel en serten dekonsantrasyon pouvwar. Pa desantralizasyon, dekonsantrasyon kot the council regional i kapab fer serten keksoz a sa nivo, short of raising taxes. Ou konpran mwan? E devlopman sa rezyon, zot met en bidze devan nou, donn zot la 10 milyon, ou fer sa pandan 5 an, obviously, oversight from the center, local government, fer si, parski nou bezwen donn zot en pe sa lotonomi. E mwan, mon krwar, dan konteks Sesel, letan ou annan bann konsey rezyonal for, i for pour the ruling party, osi pour local government, akoz keksoz pe ganny fer ki tous dimoun. E apre ou pe war partisipasyon dimoun dan gouvernman. E zot, zot ava deside, zot pran zot paspor, zot isi, zot laba, whatever they want. An term bann lagreman, leasing, bann devlopman, par egzanp, la, lo kote la waterfront project, eski i pou vin parey sa pour Assomption kot nou pou bezwen tenir en pti kou, annan en stop notice lo tou sa bann keksoz? Nou pe koz Lilong, par egzanp, osi la, ki i ti en pwen kontansyon dan kanpanny. Eski i pou annan bann keksoz ki pou halt en pti gin devlopman, bann proze kapital koumsa, bann proze devlopman? Eski pou annan sa ki ziska ler ki gouvernman i konfortab dan zot pozisyon pour kapab evalye tou keksoz, war bann lagreman, parey ou'n mansyonnen avek sirtou Assomption? Non, non, nou bezwen war bann lagreman. Ki nou osi nou pa le arive, se ki nou pa le donn envestiser en persepsyon ki a sak fwa i annan en sanzman gouvernman, zot envestisman ganny soz. Apre serten letan pou napa envestisman. Me selman nou bezwen gete ki tou keksoz i above board. Si ou pran Lilong, mon kontan mansyonn Lilong. Lilong ozordi i en case ankour. Ou konpran mwan? Nou, nou pa pou enterfer ladan akoz en case an kour. Me nou konn bann detay ladan, e lakour i ava donn en desizyon final. I annan enn de bann keksoz ase bizar ki'n arive, ki nou kapab gete, me parey mon'n dir ou, lentansyon se evantyelman nou pa le vin en gouvernman ki tou sa ki'n ganny agree lo la nek nou pe detri. I pa pou bon pour envestisman, FDI sirtou, dan Sesel. Grand Police osi, i en keksoz ki zot pou met lizye lo la. I enportan pour realize pour dir ou le pik lo tou sa bann size, me sa dimoun ki ti'n devret donn nou tou sa lenformasyon, ti'n devret les nou fer en swearing in ceremony de zour pli tar, e donn nou en semenn pour nou get tou sa bann dosye. Nou pe esper 30 zour, nou pa ankor war okenn dosye. Nou pa ankor war okenn dosye, war. Selman Grand Police, Grand Police will be a bone of contention. Akoz lenformasyon ki mwan mon annan lo Grand Police, se ki ti en komitman, ou konnen i annan gouvernman Prezidan Faure, gouvernman Msye Ramkalawan, zot in donn diferan komitman sa envestiser. En lenstans, sa landrwa in ganny deklare konman en landrwa prezervasyon, nanryen pa kapab ganny fer. Lot in dir, be gete, sa boug in aste son later prive, legalman pa kapab anpes li fer son devlopman. Nou'n diskit lo la, yer bomaten nou'n diskit Grand Police longman lo la, e mon krwar nenport ki desizyon ki ganny pran lo Grand Police, i pou bezwen vin dan form en pli gro package. En pli gro package ki pou benefisye nou pei. Right? Pou benefisye Sesel. Petet pa nou ariv vann Sesel cheap, me selman parey ou pe dir, i annan bann environmentalist ki ou bezwen osi pran on board zot panse. I pa pou en desizyon fasil. Nou bezwen pran tou bann akter, me at the end of the day, desizyon ki ganny pran, Sesel i bezwen benefisye bokou plis ankor ki zis annan en devlopman laba. Mon dernyen kestyon i an relasyon avek zidisyer, zis yer, nou konmans war bann portre sef ziz pe konmans sirkile lo rezo sosyal dan bann group politik, epi annan serten komanter an relasyon avek serten ka ki pe deza ganny zize, ki pe zize an kour la an se moman. Petet ki mesaz ki ou annan, enn, e ki lapros ki ou anvi pran regarding zidisyer Sesel? Non, nou napa lentansyon enterfer dan zidisyer. Anmenmtan, nou respekte zidisyer zwe son rol. Parey ou pe dir, dan kestyon ki kontinyelman drag, i bezwen osi annan moman finalite. E zot bezwen satisfer lepep Seselwa ki annan en path towards finalite. Ou pa zis kit dimoun andan 5 an, 6 an, zis koumsa, akoz ou pa konnen si ou ganny satisfaksyon ladan, si what. Zidisyer pou bezwen zwe son rol. E pou bezwen pran desizyon pour ki finalman lazistis i ganny fer. Mwan mon'n viktim bann case voudou, et cetera. E mon'n war bann enterferans dan zidisyer. Wi. E malerezman, pour mwan dir keksoz, Clive, mon demann avek de top ziz, mon dir ek li reponn mwan en kestyon. Se selman. Mon le zis en kestyon. Ki mannyer nou kapab annan en servis zidisyer ki en prezidan pa kapab pran telefonn pour dir avek sa sef ziz ouswa sa ziz ki pou fer? Ou konpran mwan? I annan ki dir mwan, be i senp. Ou fer Sesel son final appellate jurisdiction, appeal, the Privy Council of Great Britain. Sa ziz i pou bezwen donn bann zizman ki sound. Ou konpran mwan? I annan ki kont sa pa letan ditou. I dir ou CAA i kapab zwe sa rol. CAA li menm nou annan dout lo la. CAA i en prodwi 35 an pase, kot ti annan en kantite mistrust dan DP avek SPPF. Se pour sa rezon ki lo la i annan bann dimoun ki ganny nominen par parti politik. E sa i fer li vin politik. E nou bezwen move away from that. ki pour zot lapros avek CAA la? Sa Non, ankor nou pou bezwen, ankor nou napa de chair, nou pa kapab fer gran keksoz. Me selman nou, lagreman bipartizan ki zot kapab. Wi, e nou propoz en Judicial Appointment Authority. E avan ki nou terminen, en dernyen kestyon, ki pou arive avek Maison du Peuple, Maison du Peuple ki size en lanket? Sa komite in tonbe. Wi. I nepli egziste. E lepep Seselwa in fer kler ki zot pa dan komite. Oke? Dezyenmman, Maison du Peuple, nou pe fer gran renovasyon dan nou Maison du Peuple pour nou kapab zer en pe larzan avek Maison du Peuple. Maison du Peuple is here to stay. Yeah. E parey mon ti dir, nou'n pran State House avan ki zot in pran Maison du Peuple. Yeah. Mersi. Politik en pti git la. Msye Herminie, mersi, Msye Pillay. E se la osi ki nou antretyen i terminen avek Prezidan elekte e son vis prezidan ki ti pe koz lo zot plan travay letan ki zot pran lofis. Zis pour rapel ou ki nouvo prezidan pou pret serman le 26 Oktob. Mersi pour swiv.